Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем юлашки кунсенче тавралӑха ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнине асӑрханӑ. Роспотребнадзор пӑлхавлӑ шӑнкӑравсене шута илсе сывлӑш экспертизи ирттернӗ. Тавралӑхра хлор тата гидрохлорид хутӑш шайӗ пысӑккине палӑртнӑ. Ҫак тӗлӗшпе халӗ хулари предприятисенче тӗрӗслев пырать. Малтанах яваплӑ ушкӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти чи пысӑк пӗрлешӗве Химпрома ҫитрӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ятарлӑ хатӗрсемпе тӳпере видеосӑнав ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑшра сиен хутӑш пӗлӗчӗсене асӑрханӑ. Химпром пӗрлешӳ ҫийӗнче кӑна та мар, хлор хутӑшӗсем усӑ куракан ытти предприяти таврашӗнчи лару-тӑрӑва та тӗпченӗ. Химпром хӑйӗн ӗҫне яваплӑ пурнӑҫланине, экологи йӗркисене ҫирӗп пӑхӑннине палӑртрӗҫ. Роспотребнадзор тата ҫӗршыври медицинӑпа биологи агентстви, ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар хулин прокуратури малалла тӗпчеҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Паянхи кун тӗлне сывлӑша сиенленӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ.